Dega sa ai hlăm kdrăn pla bang, čuăn čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng, dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp ai khua păn kŏ. Mông anei mei kâo lŏm bi bang mĭt wa, jing ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei mei kiăng đung hăng klei ruă ruê, ƀing knŭk kna Yuăn hăng klei rŭng răng. Yua dah bi bang bruă hăng ană ƀuôn sang lăn ala. Yua dah rơnŭk anei ta ƀuh hiưm pă mĭt wa, ta ƀuh klei ră anei ƀuh mâo klei đăp năng, sa mta lĕ kơt ôh klei hdĭp kơ ană mơ̆ng tơña Dega ta anei. Tui ih ƀuh kơ klei video kơ mei mdah tlôn anei lĕ, hiưm pă. Lăn ala hma pdê, kơ ană čư̆ čan ta hdĭp. Grăp tĭt mông, grăp tĭt ƀlĕ, mei mđung đĭ, mei mdah đĭ. Yua kơ lĕ, mei dôk mdah đĭ, mei mđung đĭ kiăng ta ih thâo, kiăng ta ih ƀuh klă, jing ta pô phŭn pô lăn. Hiưm pă lĕ ta phŭn pô lăn leh ƀuh mâo lăn ngă. Ta pô plei leh ƀuh mâo sang tŭ. Hiưm pă, ta mâo klei mĭn mâo klei anei, ƀing ih ƀuh video ih mâo klei rngôt mâo mĭt wa. Ayŏng adei ƀuôn sang. Tui ayŏng adei mĭt wa khua mduôn. Tui kơ mei pô đuĕ čar arăng tlaih leh. Bơ ih dôk hăng knŭk kna Yuăn, grăp tĭt mông, grăp tĭt ƀlĕ ƀing ih mâo klei rŭng, mâo klei rngôt, mâo klei hil nač, mâo pơčoh sao, mâo tăp năng pơkoh pơdjai tơdruă. Ih ƀuh leh klei anei. Anei mei pơmĭn lăng pih păng bruă ƀing ih ƀu kiăng ôh kơ klei anei anei yơh. Săm yua kơ hrei đăm brei blan đăm tih. Ƀing ih ƀu thâo krăn ôh pơkơdơ̆ng hăng ƀuh phung roh. Truh ră anei ƀing ih čŏk hia yơh. Kiăng kơ arăng djru, kiăng kơ arăng kŭm tlaih brei tơ ih. Săm klei tlaih anei mei kiăng ih sa pran sa jua tui hăng anih gah tỉnh Lâm Đồng. Mâo klei bruă mă. Leh dơ̆ng pơdơ̆ng đĭ mă video čŏp đĭ, leh mdah đĭ tăm knŭk kna Yuăn Cộng sản Việt Nam, leh wăt ƀing knŭk kna, ƀing ană čri pê đa djă bruă Yuăn mơh, ngă sat ană ƀuôn sang lah. Yua anăn mĭt wa, anăn tơlơi anei mei mđung brei ih ƀuh tơlơi video. Anei mei wa. Anei kâo pơdah kơ lĕ, ayŏng adei pơdah đê, Dak Lak News pơdah leh mơh, anei kâo pơdah kơ lĕ, ayŏng adei thâo. Gah anih tỉnh Lâm Đồng mĭt wa. Gah ñu thuê ƀing công nhân. Ƀu wai brei kơ lăn ala, kiăng ngă sat ană ƀuôn sang. Ƀuh mĭt wa, klei anei mei mdah brei ih ƀuh klă. Yua hgĕt lĕ, ană ƀuôn sang ta. Mơ̆ng hlâo tơ kâo, ta ƀuh ôh mâo klei rŭng. Kčưm mă mthŭn blan anei mĭt wa. Yuăn ƀrư̆ hrei ƀrư̆, ƀrư̆ hrei ƀrư̆. Riêng kơ mnuih Việt Nam, ngă lăn ala ƀing Yuăn. Ñu ngă lăn ala ta ƀu pih ôh. Yua kơ ƀu pih, klei ta prŏng. Kmrŏng ta lu, kyâo ptâo ta djăp djang. Ñu pih. Ơ pih čơbei ơ pih anei, ơ pih lĕ ñu sĭ mĭt wa. Ñu sĭ hlâo dih, ñu yua sĭ anăn ƀu sĭ Tây Nguyên kơ anih tỉnh Lâm Đồng. Ñu sĭ ƀu sĭ đuč, ñu mă anei đuč. Ñu mă kơ lăn anih ană ƀuôn sang ta. Anei ră anei ptâo ơ pih leh, ƀu sĭ ơ pih leh mơh kơt ñu mă anei ñu kuar tlei dơ̆ng yơh. Mơ̆ng ñu kuar tlei hiưm pă, mơ̆ng anăn wăt ană ƀuôn sang ta. Đa hma êa, đa hma ktư, đa lu ksor, lăn ala, kơ ană čar kmar ta, tŭ hdĭp. Yua anăn yơh. Pơ ară anei hiưm pă ñu sĭ kơ mơ̆ng ñu sĭ thâo ñu sĭ ñu. Kế hoạch ñu lĕ giải phóng mặt bằng. Ih ƀuh. Kế hoạch giải phóng mặt bằng lĕ kế hoạch ñu giải phóng mặt bằng lĕ. Ƀu djŏ giải phóng kế hoạch mdrŏng kơ ană ƀuôn sang ôh. Kế hoạch giải phóng mặt bằng lĕ ñu mă lăn anăn yơh, ñu jao kơ Trung Quốc, ñu mă prăk Trung Quốc lĕ ñu brei ană ñu. Čô čĕ ñu nao mă hdĭp pơ čar tač êngao. Ih ƀuh yơh. Anăn ară anei tơdah ană ƀuôn sang ta ƀuh mâo thâo hluh ôh, ta ƀuh kơ klei anei. Ƀuh mâo phara ôh. Ñu sĭ bi bang lăn anih lăn Tây Nguyên ta pơmĭn yơh. Lu anih krĭng pơkŏn dlăng. Sĭ đa 1 tỉ, đa 2 tỉ, đa 3 tỉ, sĭ lăn. Čiăng mĭt wa. Yua anăn klei anei mei ƀuh hlâo leh kơ klei anei, bi bang prăk mei bi kdơ̆ng mă mthŭn 2001. Thŭn 75 ta kâo ƀu thâo ôh, yua ta kâo sơdai. Ơi yă kâo ñu thâo, amĭ ama kâo ñu thâo, mĭt wa khua mduôn kâo ñu thâo kơ klei anei. Truh rnuk kâo ƀuh mă thŭn 2001 yơh. Mă 96, 97 kâo ƀuh Yuăn trŭn sat ƀăt mă ih lăn ala ta. Ñu čŏk bi bang, ƀuh kyâo ñu rŭ bi kyâo. Ƀuh ptâo yôm ñu mă ptâo yôm. Đưm đă ñu trŭn ptha dih hưn thŭn 96, 97 ñu ka thâo prai dlê. Pluč lăn sĭ lăn ôh. Lăn ih brei ñu ngă sa héc ñu dôk ƀuôn sang ih brei ñu kăn ngă, ñu ƀu kăn ngă lăn ôh ñu lĕ. Ñu knŏng sĭ mă krem ñu. Sĭ sĭ drei kăn sĭn đuč hdĭp Yuăn pia sống qua ngày đuč. Ƀing ñu. Ñu kiăng ngă dlê ôh. Săm ră anei yua kơt lĕ. Dlê ñu tui dua. Pô pơhiăp Yuăn ñu lĕ, tlei pô pơhiăp Yuăn ñu hiưm pă ñu lĕ. Một tấc đất, một tấc vàng ñu iâu. Ƀuh yơh. Yua anăn rnuk anei lĕ lăn ala yuôm kơ mă. Ƀăng čư̆ ñu blei nua yơh mơh. Lăn đăo ñu blei lăn đăo mơh, lăn ala kơ ană ƀuôn sang. Yua anăn hơnei ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ƀu mâo tlei hdĭp tơdah. Ih nao pơ čư̆ Yuăn ñu mơh lu lăn, lăm sa boh gia đình hiưm pă. 10 héc, 20 héc dih sa boh gia đình ñu. Pơ ană ƀuôn sang ta lĕ hŏ, boh gia đình ta lĕ, tăp năng, boh gia đình ta nă, 3 sao, 4 sao yơh ta tui ngă hma. Ta čŏng jah. Yuăn hiưm pă, hiưm pă, ñu blei, ñu mă prăk, ñu blei dih čŏk tăm yơh, kwar pơ dlê. Ih ƀuh. Yua anăn ñu lĕ Yuăn ñu mâo tlei rơgơi, kế hoạch. Tlei mdrŏng sah. Leh ñu čiêm lăn ala, ih kơ lăn ala ñu mă sĭ hiưm pă. Công ty anei, công ty dih ñu yua anăn, giải phóng mặt bằng. Giải phóng bằng kăt ñu nao tăm lăn ih. Ană ƀuôn sang đa boh plei đa 10 héc, đa 20 héc, đa 30 héc dih boh plei. Ta ngă lăn ala, ta pla mdê đa, rah mdê đa. Hiưm pă, ñu thu pih ñu lăn, lăn kơ nhà nước. Ƀu djŏ lăn kơ ană ƀuôn sang ôh. Pơ ñu mă hĕ lăn ană ƀuôn sang hiưm mâo tlei hdĭp. Anăn anei mơi brei ih hmư̆ dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang tơ rŭng răng anei. Kơ anih tỉnh Lâm Đồng. Ih ƀuh mĭt wa, kơ tlei anei hiưm pă lĕ tơ rŭng kơ anei ƀuh anei. Ƀing anei ñu yap ƀing công nhân tăm yơh, ñu djă kơ lŏ. Čiăng čăm kơ ană ƀuôn sang tăm yơh. Dlê anăn ñu dlê kơ ană ƀuôn sang ta, ta čri bê ta ƀing Yuăn ta mâo dlê ôh mơh. Ƀuh mĭt wa. Yuăn kơ wăt công an nao. Anăn anei klei anei bi păng mĭt wa, hiưm pă lĕ, srei tơ. Anei 2023, tŏ mă kơ čư̆ anei mă thŭn 2022, 2023, mâo tlei rŭng răng prŏng mơnik năp. Đảng Cộng sản hlâo dê ñu pơmĭn, ƀuh ñu sĭ lăn kơ ană ƀuôn plai. Ñu brei ană biă ñu đuĕ čar arăng, hiam čar arăng. Ñu thâo lăn ala tŭk ñu, tŭk ñu, ñu thâo lăn ala Việt Nam, ñu thâo lăn ala. Yua anăn, yua anăn. Thâo tơ ñu člưh yơh. Yua hĕ, yua dah pih păng kŏ ñu ƀuh, ƀuh ană ƀuôn anăn. Ƀiădah plei pla ƀuôn sang mâo tơña Dega kơ sa pran kơ Yuăn sĭ hŏng ană ƀuôn sang, kơ anih kơ mĭn dâo, lăn dâo, kơ mơnit năp Việt Nam hlâo tơ ñu čăp, hlâo tơ ñu člưh. Đảng trong nội bộ kơ đảng ñu pô, ăt člưh. Ƀai jai kơ ană ƀuôn sang, ƀai jai kơ khua kơ ñu pô. Yua anăn. Ră anei ñu lĕ chống tham nhũng, chống tham nhũng, či ƀai chống tui ih ƀuh ră anei hiưm pă, lăn ala. Ană mnuih đĭ liat leh, lăn ala. Ih rŭt jai. Sĭ ƀơ̆ng tui. Dôk ƀu čuah sĭ čuah, dôk ƀu ptâo sĭ ptâo, dôk ƀu čư̆ sĭ čư̆, ñu ngă. Ƀing Yuăn anei. Yua anăn tlei anei mơi brei ih ƀuh lăng tlei video kơ anei ƀuh leh, kơ tlei hdĭp. Grăp nĭt mông, grăp đĕ kơ mơi mdah kơ ih thâo. Ƀu djŏ mơi mdah anăn, mơi hŏk ôh, mơi mdah tlei pơhing anei mĭt wa. Mơi mdah brei ih kiăng ih thâo ƀuh, kiăng ih thâo klă. Ră anei ñu sua kơ anih, ñu sĭ lăn ala kơ anih tỉnh Lâm Đồng. Hruê mgi lĕ ñu đã sĭ anih kơ Kon Tum. Hruê kdih lĕ ñu sĭ kơ anih Gia Lai. Hruê ktrăi lĕ ñu sĭ kơ anih Phú Yên. Biă. Tar ƀar sĭ biă. Ră anei kơ anih tỉnh Dak Lak ñu sĭ lŏ mơh, ƀu brư̆ lŏ mơh. Trung Quốc sel đĭt ti blei lăn. Lăm mặt đường ñu blei hơnei tŭm 200 triệu, 300 triệu một mặt đường. Yua anăn mơi dlăng kơ tlei anei mơi lu tlei hil nĕč rngôt ruă pran jua kơ ană ƀuôn sang ta ƀu thâo lu ôh hlei pô ngă bruă asâo Yuăn anăn. Mơi kiăng kơ ih thâo mưn thâo ƀuh klă kơ Yuăn ană ngă ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anăn mĭt wa. Anăn tlei anei mông anei mơi kiăng pih mông leh, bơni bi păng mĭt wa, bi ih kwar dlăng tlei video kơ mơi mdah, hăng tlei ană ƀuôn sang rŭng răng yua kơ lăn ala. hăng kơ anih tỉnh Lâm Đồng, bi păng hăng hiưm pă knŭk kna Yuăn anei, ƀing ih wăt kâo ta dôk dlăng klei hdĭp ƀing Yuăn anei. Hruê 3 blan 4 ñu sĭ djiê, ñu tlưh ti ñu pô, sĭ ƀơ̆ng ngăn, wăt ană biă plei pla ñu pô. Bơni ta ƀăn ih, ba plei. Hŏk mơak ƀing krăp dlăng Dega News ƀing ih. Mâo ƀing mnĭt mmông ƀing ih kah pha lu mnuih brei thâo klei bhing kơ klei Yuăn ngă sat kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng Dega ta. Bơni bi păng.